Мәүлиҙә Исхаҡова, тыуған яғым. Бик йыш ҡына төштәремә керә мәктәп алдындағы шыршылар. Ҡайтҡан һайын мине ҡаршы алып, ғорур ғына башын сайҡайҙар. Әле һаман күҙ алдымда тора, шунда үткән тәүге йылларым, бала саҡтан моңло ауаз һалып, яңғырайҙар ҡыңғырауларым. Тыуған яҡты һәр кем һағынабыҙ. Туғайларын, йылға буйларын, барыбыҙҙы осраштыра торған күркәм байрам һабан туйларын. Ниңә шулай яҡын була икән ауылымдың ыҫпа йортлары, селтәрешеп аҡҡан шишмәләре, көтөү ҡайтҡан тыҡрыҡ буйлары. Мин һағынам әсәйемә ҡушылып, атайымдың гармун һуҙғанын, әсәйемдең беҙҙе ҡаршы алып, туғандарҙың бергә булғанын. Йәшәргә көс, йөрәктәргә дәрт өҫтәй, тәпи баҫҡан ерҙе уйлаһаҡ, күл буйына төшөп, төндә усаҡ яғып, моңло итеп гармун уйнаһаҡ. Тыуған яғым бигерәк матур инде. Болоннары, хәтфә ҡырҙары, тыуған яҡтың шундай матурлығын бер һүҙ менән әйтеп буламы?